Gusi Urban Blaze Ogotoka nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Ase Chingero Chabasai Mama woyolo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Nga fake star yote bagagu nga jirani Ase muroberi Ogusi Urban Blaze hashtag yase mitandao yonsi hashtag yake bemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeyandizi TV Gusi Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya ase omurubire yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyicha mambia imeyandizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Morigeria on Ndizi TV obwansu bomogusi tigango sogerie andonsi ase omonguru akonyariri kwa moyo lituko ne chinsa ne biro ne biga bya lero inyoranga oganta totore gotera Ndizi TV obwansu bomogusi omwancho morigeria getaseni ya chiren kuma getaseni nambe yemo gukorariria asengi chogo komanya gosemia na gokokia asomonwa omwansu oito omwanya getinge ne bire biga ne biro na chirina da sembe okorate murikurunga Oborema Ase Obogima Oborema Ase Obogima no muri gokochira kirenga ki ne biro ne biga bya lero tone kirenga gyo gosemia gokomanyia na gokogokia igoro ya
abantu baminto balia babwate amaganio abene gose abali n'Oborema omwanchwa omorigere no botambe nje no muralio brother Power Jared Wilberforce nkobwaterana amona Abigail Nyantama na bogo Victor Ensemelia Yemitambo abiga semo yemanjelio yo minto Lydia Mose kwa tebenga bono ebeke ange einde twesa yimo tumulile bunoroche lero igonde isko yesterday on Ndizi TV nde ase skuru ya Kiomiti School for the Blind. Kiomiti School for the Blind ene skuru ya bana emeuko egotoka ase bunge ya Nyaribali Masaba nyige nitenge ward ene ya Gesusu madam natobeke beka totakire kokwana Nyaribali Masaba ime ya Kisi County nde no mogoko kogote binganero esukuru yoka bona igatobwate ime ya Gusi ya bene ya maganio ya bana bali emeuko omwanchwa omorigereria buna botamba somulana ngitakoletera omugeni abageni bane bakomanya kurwabwe karko bamanyire nakoletera omugano sokoro kolero timbwati mugano sokoro asingincho yebirona ndentebe ngatoire ngora asingi twanyo rwasinini bioma birose naboka mwanya abantu mwancho omorigereria naboko nyanga byatoleteire emechando yomo ebere toto igara kinende twaikire inyuranga nabogo tonyora wetera social media pages John CP Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website ito www.ndizitvnews.net namba yesimi ero mwancho mulilia nerire gorogabo tokwanire aseyemo yechinchere chio koleta abageni bane batumanyia marieta rero mbwate set mbwate panel y'abarimu ba Kiomiti School for the Blind ground igalia wese kokuru background malogina aro na wala torra bana ngona goncho kana bale galia ningisa kokwana ngabana ba Kiomiti mbya mole abana ba Kiomiti School for the Blind, how are you? We are fine. Good. Mwancho murigeria abuna wanafunzi ba Kiomiti School for the Blind ba Karastense mogaiga baligeretinga manganaki tokonyara koba toko leta omwanchwa omurigeria madamu ngakis mbiyole buyama totebya mariye tango baba asa mariye tango kwa irini kwambuka mumanyi korubirongo bano nondege go mwalimu Kiomiti special good. Irene kwambuka mumanyi ayano mwalimu. Madam nje Isabella Murama yaka mwalimu mwanene we school yiga ya Kiomiti Special School for the Blind. Korwa mwaka 2018 twa bagani tuwo chamate gaiga une school bene ande school wego shugulikera abana babwate amaganyo mono okogania wo tarora waterego yes waterego madam twamanyire madam Irene kwambuka naboigo twamanyire madam Isabella Mayaka oyiboigo oro mwalimu omonene bwe sukuru yiga ya Kiomiti School for the Blind omwancho ito omorigereria tingo na cha omuralia ntore na umwalimu mokonyi yes ngogete mono deputy kanyina kweba deputy na to kwani aina kwani bemole yes samale tanguru kuchochi manyanga injo mwalimu mokonyi bo mwalimu manende bwa skuru ya St Joseph Kiomiti yere skuru ya bana bali bataikorara biyama Pema mwalimu George na ende welcome ene Ndizi TV obwansu bwo mugusi taranda sengambo yitukuli lero nyanchire asengencho ene show gosono murobelio bwo Oborema mbeke aganto gasini niyo mwancho muligalia lero timbwati mugano sokoro edaekeye moiga society ito television currently monitor go senkolera tore igali chisemo chia baringo omwalimu ito oitwa mwalimu Thomas Kibet igage tulisa asi omwaka 1978 mwaka 78 ekagera agasirio korora akabomuko nyasa akamokonya akabo mwalimu nande ewiki eri yarete omwalimu Thomas Kibet karo muko aro head teacher nande na baba bego bamwikerete pikipiki goro nande bakamwaka lisasi bakamukura igo ntubune fraternity y'abantu bari n'Oborema nkolera tore ekyo taikero kya muhimu mono tima I think yalire society ito
sai e trend nere era search social media chitoga gachia mono Kisii County incident nere yabete gali Nyabululu girls ase wiki ya erete aso omoiboli obwato Oborema achie tobisi kugamba no mwalimu igoro yo mwana oye lakini allegedly omwalimu a principal ya Nyabululu girls akamanya kumurukanga who told you to bring this thing into my office akobole mokoli gaswe school ngango gotebia olete genteke obisi yane I want kurwase Oborema Ase Obogima to condemn that in the strongest terms possible na vera nyarikane na tebangit an allegation ntwate mete koligie principal Nyabululu girls na bambolete gwikira bono iga but I believe ntoka chapu na madam mwenye kolegabo you have space na yego come out clean kweresanga nkikiarenge igoro yo mugano libo moiboli okorokumura ochitabisi yao kugamba igoro yo mwana oye ogosome sukuru ya Nyabululu moiboli oyo ole no Oborema allegedly okamu mishandle asenchera etali eyake mwanya bantu onye kere kene madam eyine aktiembe kurwase skuru ye kalipa ya Nyabululu girls kalia maoni ya Ndizi TV amaoni yomurobelio Oborema Ase Obogima abanyi babe county ya Nyamira OCPD Isaac Sang mwaite to monto obwato Oborema bwobongo mukamubeka ngano moibi mukamurwa ase mob justice mumulogoro kupoi Kenya onyancha bona igorera ase mochere Nyamira oite tu innocently ase ngencho obongo bwaye butaikiraneti agokora ebintu bitaikiraneti libaga mwale goita bayiboronge because we know you know them mugaito mumurolia e cover up ngamulegasi OCPD Isaac Sang almost years we get to guest station Kenya Mira South shame on you kurwa somorobelio Oborema Ase Obogima onsi ayo wetera Ndizi TV obwansu bomugusi ayitu akolile madam kwa obo aya ndora obo abato kwa na gono madam principal yes please ngochaka naye Ase obwenge omugano Kiomiti special was Kiomiti school for the blind Kiomiti school for the blind oya chagete umwaka 2012 une unit ase school yaito ya mother school to kuruka Kiomiti DOK ekero twaiko mwaka 2018 serikali ikarora ngambi ya bana babe kukando babe special school ya bene ase ngenjo yogoshughulikira abana baiga ase nchira ya kipekee ikageranga abana baiga bakabaka dikorwa ase school eri bakaretu kando serikali igasoa gutuma abarimu igasoa gutuma chibesa igasoa kobeka resources ase school eri well wishers wakabengendera kobeka resources unabono tobwate our constituency by then no yorenge mo MP akabeka resources tobwate National Council for the Blind bagendera tokobeka resources untobwate KIB Kenya Institute for the Blind bagendera tokobeka resources chabo ne serikali bene ase nchira ya oko reta chibesa bagendera togotuma chibesa buna grants ase ngencho yogokonya abana abaiga tobwate buna mubaroche iga elinde na barabu babe bantu mambi indeed ne goikera bono iga okay tobwata abari mubaisaine toganitia abana tobashughulikire okay ohano biamono madam Isabella wata school chagete 2012 igo yakabire a unit yakabire semo ye school ekorokwe mother school ya Kiomiti DOK yes and ningani komanyanga ngochite kerengera lyonga bono gaiga tigatutware school ya abana batarikorora abarimu baminto bagendrete gukora amangana special needs ya tugete nga by then omwarimu monene orenga ase school eyo na korete special needs egachaka ne kerengererie kinga babeke school eyiga to be part of the school kushughulikira abana from the community egachaka igo bakagendereria abana bagachaka koru from the surrounding ikabe boarding
chidometry nchirororo abana mbagenderete gocha nande bono iga babeira abana abange kengima lakini ntogane timo muralia no kabetete mono no mbetete bono ntogane timo lagia ko era to ikaranze teiga erinde to baligie bali bakabisire okay muyamono soko baligio mwancho murigeria inyora yekaro kwa Ndizi TV obwansu bwo mogosi omurori Oborema Ase Obogima okugochera eyemase mokorwa ase eskuru ya Kiomiti School for the Blind nanda bonde no moko koraringe ene eskuru yoka yeme uko bono iga ase orogongo orogima rwagusi, that is Kisi na Nyamira and the environs ndagatenga area nyinge South Rift na boigo na Southern Nyanza bono igana ere school yoka tobwate for the blind na negento togwa kirege kuba na intwe buna bagusi na gotogia Nyasai ntaraenda asaba ali mu abande maybe madam principal. Yes, please. Atire nkoro ke principal elina liye italiano I think no korwa se locality ga tindi korwa mono okay no korwa se locality ga nima kwa beto mwalimu Kiomiti special for some time naye go say ye watch tiri kana gochake na koberaga nje ona achitega igekero skuru ya bege twe ensemo ngabo muchaki we principal. Okay. Yes. Biamono omwancho murigeria nabo igoro nimbwate Madam Irene Momanyi tali korora tigamba tanga serengera tali korora lakini yo mobwa balimu ase skuru ya Kiomiti School for the Blind. Irene. Yes. Le manga kyoko yatinda obo umugaso wagire mona umugaso no mutindi lakini mtokore mere. Okay. Irene ndio chete Kiomiti School for the Blind. Kiomiti iwangichete last year yaringe 2022 konyora na ranyigure nganero last year but one last year but one yaringe 2022 na chete 2023 23 nje ndago tebi happy new year yaga kwa lenga lingando 23 aha nalikuwa chitega hivi so mutwara kwa biro mwalimu aye experience yao kwa mwalimu nikema tukalenga madam Irene na biro mwalimu wange 8 years korumbo mwalimu na chakirete skuru ya ababaito bakorora ono ekerona igwete ngiye nero ngamanya gocha lakini nabere for 8 years ase profession ya uno mwalimu kwa beire 8 years igo gwachagete ko samia ase skuru ya kawaida ya bantu ba minto bakorora ukamanya ko move gocha iga Kiomiti nari skugari okwebolinga ki Irene asa ewe kabehene nkiwanjire to bwalimu no tai korora nje wanganje to bwalimu asengenjo kuikere kabule nande ninganje gutumikira abana baiga ni profession nanje tukuruka ono ngero to karua ese skuru ya bana bakorora okarora ngatigo iche go vera Kiomiti School for the Blind. What motivated you? Eskuru eri abana bakorora nero mbuyere lakini rende challenges injiro chinyinge sana ase skuru eria bono ekero nanyorete challenges chichire ngaigunge skuru yeito nerega na bari batari korora bunanche ngarora mbuyanje gutumikira abana aba ase ngenje bari bunanche at least nabarabunya kuba encourage bacha kuba bunanche bono nakinanjire tengangiche gaiga njago somya abana kuba encourage bacha kuba bunaye umwancho murigeria take note of that kuba encourage bacha kuba bunere kwa bekire deni no choche studio twerese bya eningo gane zuguru tale wanu umwancho murigeria inyura yanse kugochira gwetera Ndizi TV obwansu bwomogusi tora se skuru ya Kiomiti School for the Blind imyanyari bari Masaba constituency ekone wodi yekoro Kesusu ward so na manyete Kesusu ward umwancho murigeria mubungegega ekono mubunge gakoro kumwanginyori Honorable Dan Manduku Dan Manduku imeyaki elinde elio chinguru cha Nyasaye chirorekana chigokore gasi meyango yaye ono injina bere umwalimu mukuru 205 na colleagues asa abana ba special ono na chitega 2020 serikali naliande tega no modipit school na ande ningo kirigo kolera abana begas colleagues asa buna tutonga tukolera ba minto ntoke emeremo service
bonere bole muna bora buboro korangiri buno murandi ararangirigo akigara tolega tokorera abana begasi na bara mambi bachikuba abantu bamana ase obogima bwabo. Kemu mwalimu George mwancho muligeria inyora Ndizi TV obwansu bwomogusi murori Oborema Ase Obogima inyora ngana bogotonyora gwetera social media pages Jones Facebook page ito Ndizi TV News Digital na boigo YouTube page ito Ndizi TV News website ito www.ndiztvnews.net omwanchwa omori tutahandle yeito @Ndizi TV News ndo chenga omo chief okorokuanga Joseph Nyagetiria wano chifu chagothigande gukwana because yamono kwa ile automatic Joseph Nyagetiria akondenga na babegete uniform lakini awochetie Ndizi TV o morogo Oborema Ase Obogima Jamila Abdalla Joseph Kebrigo Market boutique gari akondenga abwate boutique na kina batu wochetie gwetera online Jamila Abdalla Joseph bankuru Kebrigo Mike Gisesa Nyamira County Assembly abambalia bagenda tuganga madamu egase imokora twensi ntwa maetenga sukuru yeme ukonere gusi ono twamanyire Kiomiti for the blind nere aroro madam principal good yes na ngale mbasanga Evans Mokuango so Monday yao kwa madam mundi gelibia SOS machine yanega class style clouds abantu baminto bawoche tia bange madam. Yes, please. Madam Principal. Manyanga abantu babere shocked nye skuru nere gaiga. Abantu bali pake bisiba mungale atange skuru keep it up. Ono. Madam Principal. Yes, please. Na bete challenges njoma teno muko. Kana rego kina na maetenga se njibika ndo mu kense. Kegera na korora muntu ndokorete ki. Ukolete mpake kana ile tu skuru. Ne skuru ya renga tambi. Ahebono strategy kimwa tumegete egere konyora abana kurwe surrounding yi considering nga abayiboli bande mbatageti kworo kibana abagosemba rororo na abande mbali batanchira netingo obuno bolem bia mono ekero tuachite twabege tuensemo na eskuru ya bene tukanyora tubwate population yange abarimu batomiru bana mbayo tukangea bono goswa amasabu ase toigwete omwana kare twaminyoko twachikomurigi tokoboka mambi twaminyoka twamurigi ase amatangare twatangasa ase chibarasa chire notore twatangasa ase kanisa chikanisa bono buna tokorumbali mbali abarimu bara bakorumbali mbali tugateba nga tutangase minto asa mangana yechisemi abantu baumirane tamo aborokia na aborokiwa nande twatangasa yani ekabanga no gutangaza baminto toletera abana eskuru nero abarimu mbaro facilities inchiro abana batobori bakana gocha bunangake eskuru yabweneire nande buna toikaransteiga this morning twadimite omwana onde korubuna twaigorete twadimitiria abana more than 10 lakini ntoraisaneka ingi totari goisanekera abana mbare nkari akaro torigerete chinka abana mbaro bataraigorero bacha kero kinda baibori batiga abana baba banene nari bwana bagocha gotenga ngakimogo nkonyera omwana afadhali acha keraro moke bia mono amanda mwabwe so bwatereta bunko boli bonega population ya school ya ona kingana ono iga tobwata abana 94 ne capacity uranyare kobogoria abona iga uraisa kaguri bagali okobogoria barenga abana abolka bse ngabona abarobwo kara ntigira iga naende ndaya yana abana gweta ni 200 abana gweta ni 200 igo mwancho muri gali mwigwete nga Kiomiti school for the blind neba wata mabaga 106 plus atara koraki atara bakaba mwancho muri gali nyora nga atora school ya Kiomiti nate bagali nga ebisiba mongare class and clouds abana bantu ba minto batoligereti bagoteba nga Ndizi TV igasimo koranengia na madam principal keep it up abantu ba minto ba kebrigo gali ndoche igo ba mwaba endo bisito gali ebisora no ndoche ba karaste babo
respond gesicho onsi abo bali batoligereti abanda wana bange. I think this is just good. Abana ba Kiomiti mbya mole naende? Abana ba Kiomiti mbya mole naende? Wanafunzi wa Kiomiti School for the Blind, hi. Muna furaha kuona Ndizi TV? Yes. Good. Mwancho muligereria abuna wanafunzi ba Kiomiti ni maetengo ya Minto Christabella na chatare school ya Kiomiti akore a program ya Ndizi Kids. Now, Madam Irene. Yes. Na chire sole naende. Pono kwa rwete garia school kwarenge ugachaga iga inde bagokonya abana aba egere bakore gento kieke bakubwikane muna riritwa twatieka gitoteba gisochaga igese school ya Kiomiti School for the Blind ayebuno mwalimu utari korora nande gwachire kuungana na abana aba nkikenyie kwanyorire iga uratake nango kia ariko korwenchire ngao school eye imokuru level go chie Mi amana corona chetega iga corona chete last year aberira at least na koriro mwaka ena nyorire nga school eye ndatebe nga amagendero naro kubwesi na ruete asenge njoga iga ngonyorore materials ni nyingi sana chirege cha brain chi computer njiro chi obit yani materials chons shira bono na inche na bongu enjoy kobera ga ikiagira materials njiro ga iga nande ntanyare kuira na ese regular school bono na bonta gete goteba nga kurungicha iga mangana narori na mange abana babuna bariga narorire nga mbabwate potential kurungicha na barorire na nje muna nasomete special school bono na bondo chinga aba ngochi bale ko babantu bono maitinga gusenda irane kwera ni mwacho maligeria yegwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusi mbale gaiga musubatira kunora kurwendiba endiba agonte binga madamu irini ntena kamona iri chinyeni igone ndiba ko arenge bagotangasa kwanto endiba bakoligereti sana very nice mwancho moligeria oyo madamu irini nyura tora school ya Kiomiti School for the Blind ase tole ndena abalimu omo deputy George Manyange principal Isabella Mayaka na boigo Irene Momanyi oyole omwalimu mwalimu George. Yes. Ekaro kwa tometwe school eye ne school gete kwa rusetibwe nkwarenge prepared psychologically ngabana ogochi gosomia na abana emeuko kose onye nkwarenge prepared ekaro kwenyorete ngabono kwa landiri ase school engao kubweri kwana lete mo school kwarenge maybe okwale kana baza kolike board kubate bono chaka ogaraki okobikoruga nakiyako berete kero kulandi Kiomiti ko eri abana batalikora yamona selivaga sina ruete magana sina lengalia na lenge ase skuru ya nasomete skuru ya abana bali bataliko iwa anenga janga somya abana bali babato pungufu asobongo na ruete ngama yoche se skuru na someta mangana prayer to na kote ni cruise for education wana manyete binte bitse ko ntara ire matuka manga ko practice jamberete bwa kon korna jeta lakini nda bali mu beskuru ya itoga mba konyete bakambwate si bakanya kongoroke bintu binde bikabika akabono ndojira nanje ngabuno mwanafunzi nanje ngasomo bintu bikakorwa wana nje bongonya na korebo somia bana bayi ngikiri bona yo ko motivate omwalimu George lere transfer acha egote ibona nkorole Kiomiti School for the Blind otomu birongo primary for example ndo birongo mbu yamure osinya mataro primary ngikerie kemo kiragera onye no kubwa kwao otebe nkwale koru Kiomiti School for the Blind bono amanyengana na lira bana bayiga ba special ba to so mi na bono vale ba to volemo boko tarara bono enza ko iru skuru ya regura tin korrabia senyuna na lira bana nkorrabia karongo bakolere gasi Madam Irene karongo liri profile yao ligari squarenge unit for the blind
abana mbalenge gari balengere akwalengere lakini school lija bwate unit for the blind naende kwa bwate role squad ko karaki kwale go play gari bon okorukwa rotoro chinga wali kitabana ko bachintakana go se mesha zikichiro abana na baro bakoni. Of course abana balia nonye narengere regular na inje ngobeka narengo ko bako guchisa abana balia okonyora narenge ko requested na basomi brain ono ekero na arweto maybe na bora nyore batigarete niga ono rinde na kiye kogera yani onye ndige okubuga kwane na bana igwete nga ngiche nabwo isipokuwa ono tinari kunyara bakwande bona kagaramba koroje ono abana bali na tigete ndiba bali batarenge korora eskuru onye ndiri mwanja moche skuru eye ekiagere ndiba materials cha brain ncharengo onye ndiri mwanja moche skuru ya Kiomiti na Rusio yomo ono ari gaiga bono rinde nabona na ringe gotwaro kuganinga abana balia onye mbali gochigotwaro obokonyi boroboronge baiche skuru eye gaiga ekiarere special nindibe ya ringe unit ono bari guchaiga na bari konyoro obokonyi kiara bari trained imbara babwate obumanyi obongo buyamon. Madam Principal. Yes, please. Mnyokiga alito gusabwo kwabiranga twacha chinza chiere tesingenche bitango bitale konyarekana para bunerende njira tigote imogendi sokoro yane abika bwo kenyerere nyakunguru bunye kubaga ntebiri nkwana nanga mangana talent naturally abana baito ababono gosomiga iga batali korora naki mangana ya CBC na talent naturally ngabona okore ekyo mongo gainiserie omwana olio yo moiga goseba berole gochaiga akwanie omorigeri ito asengencho kwane bana nafuzi gatogo chikokore. Madam, talent nurturing hayina mangana maya na talent nurturing ni area gete area muhimu sana asa mangana ya CBC abana baito mbabwate bipawa ao iga ase school yaito ntobwata abachesaji abaya ande togochesa twaenda mpaka nationals aige school yaito ntobwata abateria abaya kengima naende tugotera buya mpaka twa entertain even our honorable MPs aiga ase school yaito ntobwata abana unabona ntobwata umwana okorogwikera mbauti kakimo mongere libaga ntomweba omwana omuya obwate talent omwana oya angekorwe speech tokwegena omwana omuya kengima kerambauti twatagete bieka nataka uongelelea hapa nataka kerambauti bieka mna achire igata kusonga hapa kabla microphone yangu mwancho murigelia tole no mwana okorokwa ekerambauti reporting ekerambauti bra Kirambuti kaza setia maiga ende achire ngumaiga se isiko yangu sineme yangu seiga yatete ucha Chisemi gachia ke sosoiga nanya tende basania baiga batarete batanga sacha baiga bachita se skura moya St. Joseph Kiomiti forte brande kalgeti monio kana kanya tende batanga sacha ito jara dei deren apato bala mo keiga nera batanga sacha mia sana mpigie makofi ya kile yes. Abana abana na bareiga. Okay. Thank you. Abana aba oyonekera mbauti. Brian, what do you want to be when you grow up? Kita tengok kali kamu kita microphone panai. Tatakupo mwalimu Brian Nyakundi Kirambauti abanafunzi bande mbale bale ngange na sinde gaiga amalieta aboka ntabwati sasa chikara kwa mnyokigali madam principal. Yes, please. Sage tenko ya second komi obeke bano lile kamera elia okwane ne serikali okwane na baiboli okwane ne chikanisa okwane na kilo monto oli bwato kuganyo kuya gochesa abana baito abale no Oborema biamona se libageri nande ligia una mogenderete goturigereria mwarabudire talents bana tobwata ase school yaito ne linga ntobarete tibons gorende ene tenga muspe sometime asinini nande torareta babire batatu ase serikali yaito ngwaka ngambu ya monenene
batokonyire indeed abana ba chi background bakoru echire vulnerable yani chi background chiri chirense mono lakini ya serikali ingo totomerere chibesa togenderete kubarindira togenderete kubagurire ebitabu byabo materials ingo tomere unabone bire twatomere tule testing to so nyomba ali mwake chibicha mubirore bunabire so tunashukuru sana serikali yeito nengiya nande nemanyete nga abana bambaro nande mbagwenete ko banachad baba abantu mambi kwandira mangana ye fees bana baito mbali ko abakoruba abake nande chinke unabona umuntu ari 500 abale to mwaka umuyima ngariri mada muntu areta tachibesa lakini rende bono gwetera serikali yeito na well wishers chikanisa cheto chito surround tiga goto support bale sana wakangambia mono thank you constituency wakambia mono bagenderete goto support abaibori baito nonya barense bagenderete goto abaro moyo no tebunga madam no turamo naye ngon bakwetio moyo wakoiro moyo goto abara moyo ntogenderete saudi togenderete gokonya totige runtu tweka buna tuikaransteiga ntokonyara bana okay thank you madam Irene yes ntatobe appeal just well wishers just serikali just abantu bonse bali bato kwancho kuya bali baligereti ande bali gelito bandizi timade bali baka America bakwane rango aki well wishers wensi chikanisa chis serikali wensi bali morocenga monyare gokonya skulu ya Kiomiti twabarangire gochaga igaso gwanje koino mokonya abana aba twaigure mno monene gwe skulu atebire bana aba mbali konyara kuru bono twabarangire bali mu bwato ogokonya mominyokera akimotokonya egera abana nonya mbali tutagete bache kuruchinka okonyora mbali kwenyara kuruchibesa kwanyora rende mwaminyokire mwatokonyire kiagera na abange tugocha kuri kuru ebinyoro tuigwete mbaro baka bali okonyora mwarimu akomotebinga suka gocho mutu nari urarore buya abunto tagete kubareta one tukubarangiri mwensi bali mu bwato bokonyi minyoka gocho toretere chindagira toechibese egera abana aba tonyari kubareta mwalimu George deputy abana mbacha mwancho muri bunoroche abona abana ba Kiomiti School for the Blind me motu yanege gasende wata bakoro kwa Brian Nyakundi aka Mbauti Great mwalimu wa Brian Nyakundi abandi bunoroche gabo inere school ngima ya Kiomiti mwalimu George takitebona ye okolege ndokoro kunga ototebe vision gwe chimotwa where do you want to see Kiomiti School for the Blind on behalf of this team mbiemono moralia sokongari baga litangani mtoto tabukuru 2018 to skuru na ya chagete ya kolera matemwa KCPE o chipaga 2023 so you are a center already bano wow ono 2018 to bate mini ya 190 2019 tukatwara mini ya 201 2020 tukatwara mini ya 210 2021 tukatwara mini ya 230 2022 tukatwara mini ya 220 na 2023 abana abachi tubono high school tukatwara mini ya 265 makofi kwenu jamani. Say that aloud please. Ngana ki madam Irene. Esguru enareta inezo ni ngima. Kweli rongo? Kweli. Wanafunzi kweli rongo? Kweli. Nyinyi ndo number 1? Kwa zoni yote? Nyinyi watu wa Ndizi TV. Ndizi TV. Sasa nikisema Ndizi TV ngija mnasema Bwansubo Mogusi. Ndizi TV ngija Bwansubo Mogusi. Ndizi TV ngija good. Zoni ngima ni mutangaine. Yes. So ngabone vision mwalimu nkole genteke. We have about 3 minutes tikali. Actually saya buga tokonyo tutete skuru abana bonse balega abana bali baibuli bakachete nyomba bakorana bali useless bakunyara ko bakende tutete bale twe skuru bayitu basome egoro Oborema mbokunyara kugutanga to bakiri utete koba. Thank you. Igonto kaniti abana bache skuru abange egere basome na baru bachi wekonya. Okay. Egoro tumate masomo na rakogera abana bakora ndike abo baru bachi wekonya Obogima bwa gochi motu. Okay.
igo togoja gosaba abaibori baito bari barigerete TV and this TV rero bari babwata abana abanyamira na kisi bari nyomba batara baira skuru ekero bakora tumapeme skuru abagosoma buya bamanya mangana pray nande bagandira buya gosoma kubwa ekero bakora tubabera banene buya mono madam makofi kwenu, mujipigie makofi, mujipigie makofi. Asanteni sana, tutarudi tena kuchukua hizo vitu kwa nguru ya Kiomiti School for the Blind tigamba inanilie ngambo ya mono aso wancha kwa wanaintwe ngine sukuru ya Kiomiti mbia asengencho yo wancha tobe komoro kwa se sukuru yabo na wego nga kembu ya mono ase bonsi balitu abwatire ndara kora pi inyoranga no choe gubuli mabonyoko biara totemeka bwagache bonyoko biara eyo nengane ntwani Ase Oborema no choe gubuli mabonyoko biara totemeka bwagache bonyoko biara libagari yabo se botwabwaterana Obi Crew Hesbon Nyamete na boigo Victor Sultan Mbaka na boigo Stanley ensemo ya studio Abigail Nyanchama na boigo Lady Mose ncheno muralio brother Power kwa Kiomiti School for the Blind. Sisi wote tuseme bye bye. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Bwomogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ni Chisemi chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Gusi Urban Bless.